Tuhan kita Nabi Muhammad pangulu kita wahai sahabat tolana saudara wassalamualaikum kesidang basamu agamatana menangati itu jangan melisi kalau basuaro indah jale kadisabu indah tentu kadibaco adapun tangan setiap kita nanti terjadi namanya basu adapun dari banyak limo hukum nawajib itu pertama sahadat sumayang kedua ketiga bakal kampe puasu kalimona jihadi atin puasu itu sababnya dari limo ya kiwati jo kalau mano kadalam nagari ada mulo pertama siang mujari oh sami sarantuo di dalam nagari kawan tu batanyo pagi nak kedua tunjuk namanya jari sami saran cara dia pandai ya di dalam nagari kawan tu apa nunjuk itu dan ini oh katigo banamona daripada kawan kata tinggi sami sarang kuat negara barani umpamu tentara dengan polisi kan benamo sejari manis sami sarang kayu di dalam nagari kawan tua palake kaning tanjoponi kasalang tenggang di anak nagari dan kalimo kalingkian kete sakali umpamu raya di dalam nagari dengan balimu itu indah sapakan apu-apu karaju tak mungkin selamat apu-apu dijinjang kasamonyo bari ke dalam nagari lanya to begitu nambarimu itu kau dah setuju apu-apu karaju tak mungkin maju seorang mailo lain mengaju kok basali sebab lupa depan mulut kurang namanya dicakau raguan tak kesini yang tak kesitu oh sebuah lagi dan ke dalam sidang lamanya kejadian di masa sekarang biar di Bukit Tinggi walau di Padang Panjang waktu sangka walau di Kota Padang biar di Solo di Alahan Panjang oh biar di negari awak atau di negari orang biar di kampung awak atau di kampung orang biar di sana awak atau di sana orang biar di kemanakan awak atau di kemanakan orang atau lebih bana kagadi-gadi juna bujang-bujang jo kalau na gadi-gadi di masa sekarang la suko memakai jarang-jarang lain pakai sarawak pensil atas info pinggang kalau na bujang kekitopan adonan puluh ngeri dipandang kalau na laki-laki jo kaki-kaki lo pakai galang tali mo kini lo pakai subang lo tambah puluh jo rambut panjang dan bulan hitam lo baculo pirang atau ubah babantul babulu musang kadang apa turis datang dari Jepang oh kadang-kadang bentukan air anda beracun ilalang setengah dipandang anak bujang iyo lah bantu baru kadang itu nanti katakan anak nyopang itu tandonyo lah tabali pasang lah pati dunia dioyak di bancano gadang lah salupa sajo sawah geladang malun baralik minatula pulang nak jalan lah ditompang
Sami
Muhammad
tiga salapan tiga salapan lay tangan anak lipe di ate badan orang cabiakan si kain kapan orang cabiakan si kain kapan oh kalau lah jale tiga salapan kok mati satu tiga
mantini karano panyaki ide emang goncang bumi panyaki karona batato urang kini ado pitua dari pado kami iyo dari dalang kisau di mukole nadarami dari kopi tuanyo dang nalabuni anak urang sanjang makan apa hila kasumani saja ditimpo virus corona mudo-mudo ditundul ada babini oh iya